PNTL RAEOA halo ona identifikasaun ba sidadaun ida ne'ebé hato'o deklarasaun liuhusi vídeo ne'ebé virál iha média sosiál. Polísia espesiál sira, loron tolu liubá sira-nia kareta governu tula hela petasan, bahasa Indonesia karik kembang api. Relasiona publikasaun ne'ebé virál iha média sosiál kona-ba sidadaun timoroan ida ne'ebé kestiona kona-ba sasán kontrabandu hanesan fogete ne'ebé alegadamente hatama husi membru SNI na'in-rua foin lalais ne'e. Aleinde ne'e, sidadaun ne'e mós tenta atu hatama sasán kontrabandu hanesan fogete mai territóriu Timor-Leste, bainhira polísia halo atuasaun ne'e sei halo agresaun fíziku hasoru autoridade seguransa sira iha fronteira. Portavós PNTL, Superintendente João Belo hateten, daudaun ne'e parte Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste RAEOA bolu ona sidadaun ne'e no halo ona identifikasaun. Atu klarifika de'it katak depois de virál vídeo ida husi ita-nia maluk ne'ebé mak virál iha média sosiál katak nia haree ema ruma hatama fogetes, depois la halo prosesu, i depois nia mós tentativa, sei halo tentativa atu hatama, karik hatama sei mak polísia karik sei baku malu. Tanba ne'e, ami konsidera informasaun ne'e sériu, maka ami orienta kedas ekipa investigasaun kriminál iha parte RAEOA atu bolu, husu klarifikasaun ba nia, karik nia hetan iha ne'ebé, nia rona iha ne'ebé husi sé, para klarifika ami bele halo atuasaun. Tanba la iha ema ida kebal hukum ba iha aktus krime ne'ebé akontese iha ita-nia rai. Husu ba nia atu hatudu provas, nia haree iha ne'ebé, rona husi sé, para polísia bele bolu ema sira ne'ebé hola parte iha aktus krime ne'e, husu sira-nia responsabilidade. Maibé karik lae, mak ami mós husu, sei husu responsabilidade ba linguajen sira ne'ebé mak nia hasai. Ohin ami bolu ona nia, Komandu Munisípiu ohin dadeer-saan bolu ona nia, nia koopera ho ami, i nia sei hato'o nia klarifikasaun ba média, relasaun ba informasaun ne'ebé mak nia lansa uluk tiha ona. Tuir informasaun husi Komandu PNTL RAEOA liuhusi telefone informa, daudaun ne'e Diresaun Investigasaun Kriminál RAEOA halo hela investigasaun ba sidadaun ne'e. Lúcio Correia, GMN.